Ndeh oi, balonku ada lima, rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, dan kelabu, merah muda, dan biru, mak kanduang. Nan meletus balon hijau dor. Hatiku sangat kacau deh. Balonku tinggal. Lagu balonku ada lima, dijadiannyo dek nan sabalun. Pegang erat-erat deh mak kanduang eh. Oh iyo, dia maratok tu. Hei mak, manyanyi buyuang mamak, ndak maratok lai tu. Oh, manyanyi ang tu yo. Ha? Disangko ang maratok tu, kok sakik yo mak tu dek maratok ang itu. Ka pai kama mak ko? Iko ah, ka pai ka tampek si Anak Sida tu deh nah. Ha? Ka tampek si Anak Sida? Ka manga mak ka situ? Inyo patang maimbau manggih dek ang. Ha? Tu kini den caliak kini dulu. Ha? Ka pai mancaliak manggihnyo? Ma ado manggihnyo? Baa pulo mukasuik ang ko? Ha? Inyo patang maimbau manggih samo den. Ha? Inyo mintak pitih samo den. Culah mak agiah lo pitih samo inyo. Mukasuik ang baa apo? Ha? Inyo patang maimbau manggih samo den. Ha? Inyo mintak pitih samo den, manggih ado banyak buah kini kecek. Ha, tu lah den agiah pitih patang den. Ndeh. Ancak cubo abak cek dulu pai lah mak ka situ pai lah mak. Ha? Takuik amak kanai ota dek nyo beko nyo. Ha? Si itu ndak salasai anak lai tu mak. Ha? Amak bagi lo pitih lansuang. Anyo garang-garang lai yang yo bana udah tu yo. Ayo pai lah mak caliak dulu pai lah. Raso ndak ado manggih doh mak. Ha? Takuik amak beko kanai ota jo gitu ah. Ayo den caliak lah dulu dah. Ha? Takuik lo den nyo. Beko kanai ota ancak jo den cek ko yo kan. Ayolah den pai dulu yo. Ayolah. Ko badatak ati den mak sadiak ko lah kanai ota pulo dek si In ko. Ha? Aja tu gilo maota urang ajo tapi. Ha? Pitih urang dialua sado tapi. Eh, kama lah mak buyuang ko yo. Juo tibonyo ni. Karajo buyuang lah sudah sado, amak lo juo tibo tu. Ambiak coklat lah sudah sado. Capek mamanciang buyuang tu. Kurang kemudi ko kan. Karajo lah sudah sado ni. Capek mamanciang buyuang tu. Iyo. Amak ko kalau nanti lamo bana tibo. Nah, tu kiro amak buyuang tu nyo. Di patuak ka buruak anyuik amak buyuang tu yo. Nah, ado ka mota lansuang tasangkuik di situ eh. Mak. Woi. Buyuang pai mamanciang eh, Mak. Mamanciang ka ma ang? Yo, mamanciang ka tangah aia tu ah. Ka ma nak ko kecek jah? Pai mambali ubek caciang. Ubek caciang nak ko jadi mambali ubek caciang nyo. Ha, pai mambali ubek caciang lo keceknyo. Iyo, pai mambali ubek caciang untuak etek, ndak jan tasumbek talingo etek dek caciang. Pai mamanciang kecek nyo, nak mambali ubek caciang ko, sangko anak den dek caciang dek ko tu. Pai mamanciang kecek, pai mamanciang. Oh, pai mamanciang. Kecek den kok mambali ubek caciang kecek tu. Ayo pailah, tapi jan lamo pulo ndak. Iyolah, Mak. Buyuang pai dulu yo, Mak, yo. Ayolah, Nun. Pailah, den ka dangau den dulu yo. Buyuang ndak do situ doh. Beko naiak lo wowo ka ateh dangau den beko, ah, tu dimakan pulo nan lain beko tu. Alah, den pai dulu yo. Ayolah. Salamo den mangkali, sakali ko den kanai ota urang baru nyo. Urang aja bana paja tu. Urang anak tarati paja. Woi, woi, Jah. Tu sadiak di a tu, Jah. Ngutuk-ngutuk tangah jalan nyo. Ma nyo ko? Weh, Diak, Diak, ngutuk-ngutuk tangah jalan model itu tu. Itu ah, si In anak Sida tu ah, anak Sida becek, ketek baru lah kurang aja dek ko tu. Ha, lah pandai lo maota-ota den dek ko tu. Si In anak Sida tu, dio tabak pulo waang. Nyo sabuik manggih labek buah dek kau. Ha, dimintak pitih ka den 500. Ha, dek den bagian pulo. Kiro den caliak santa pun ndak ado kiro do buah manggih tu. Kurang aja bana paja tu. Ah, kecek Jah. Inyo sudah maiduikkan tuik di dalam kain. Aja ko yo bana talingo kau nyo yo. Inyo diota dek si In kecek e, si In anak si Da tu, ha, diota Sariak kecek e. Ha, dikecek no ado manggia ka dijua samo Sariak kecek e, manggia labek kecek e. Ha, sasudah tu dijua kek Sariak, diagiah lo pitih dek Sariak. Ha, kiro manggia ndak ado doh, diota Sariak ciek. Ha, ndak maidu kantuik di dalam kain Sariak doh, dek kau jauah-jauah bana dek kau. Ha, takah ma lari, manggia kecek urang kantuik dalam kain kecek kau. Oh, si In anak si Da becek makasuik waang. Paja tu memang kurang aja bana tu. Ha? Nyo salang padi samo inyo sasumpik dek ang kan. Ha, disabuik no amak suruah manyalang dek ang kan. Ha, kiro ndak ado amak manyuruah manyalang doh. Sampai kini ndak dibayia dek ang doh. Ha, kapatang 3 ari yang lewat dek ang kan. Ha, nyo tabang pisang inun tigo tandan. Ha, nyo sabuik beko pitih etek, sasudah awak jua beko baru antaan pitih. Sampai kini ndak kalua-kalua paja tu dikecek ang. Ha? Inun kok basuo paja tu, inun lakak-lakak tu, ha? Bialah kok sakik-sakik lah paja tu, ha? Kok masuak rumah sakik paja tu, dek inun lakak model tu kan, ha? Bialah, ha? Bialah inun maambiaknyo, penting inun lakak dulu dek ko. Emosi awak ni. Woi, kau berang-berang ajo lah. Tu tangkai sapu jan kau layuak-layuak model itu pulo. Ha, kanai kapalo den dek kau, ha, tu babintang-bintang kapalo den sasudah tu dek kau, ya. Ha, pingsan dek sudah tu dek kau tu. Maaf, inun terbawa perasaan dek kau, Jah, ha? Terbawa emosi nun. Emosi, ndak emosi doh. Ha, gitu nah batu, eh. Ih, paja aku iba nan minta ampun. Kiro si Nun ko kalau seandai sadang emosi, lai lancar sinyal talingo kiro. Hah, cubo kalau ngecek biaso, macet-macet sinyal talingo.